Masih lucu le, oh, masih lucu. Gila. Hale-hale napa lucu, oke. Tapi menurut beta, teman-teman ya, ini paling penting skali, ini mungkin edukasi par katong ya. Menurut beta, selain katong harus memilih pemimpin yang baik untuk bisa menciptakan katong punya kota yang baik, katong juga perlu pemuda-pemuda yang pintar. Katong sendiri harus menjadi masyarakat yang pintar. Maksudnya, percuma katong pemimpin bagus, tapi katong anak mudanya seng bagus. Contoh, di sini masih, bahkan su tahun 2024, masih ada yang suka balap-balap liar. Lebih parahnya lagi, ada yang live orang balap liar. Dan yang lebih parah, ada orang nonton balap liar di trotoar. Ada, serius. Yang dong nonton dong harapannya ada yang jatuh. Terus, beta su beberapa kali to nonton orang yang dia live, dia biasa live tu to, dia live baru dia gini, "Kaka tap-tap layar, kaka tap-tap layar, pokoknya nanti kalo ada orang jatuh, beta langsung ke situ." Serius. Laki-laki yang dia bawa motor basar to, knalpot, ada yang kadang-kadang Mio tapi knalpot basar sih. Kadang-kadang kalo dong lewat tuh kaya, itu kan capatnya brum, brum, brum gitu. Tapi dong pung dalam hati tuh, "Anjir, beta paling keren nih." Apalagi kalo macam cewe-cewe dudu pinggir jalan. Mama itu, seng ada perempuan yang dia dudu di pinggir jalan begitu, tiba-tiba laki-laki berapa, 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 langsung perempuan kayak, "Uh." Komika berikutnya ini, dia menstandarisasikan dia pung diri sebagai buton upgrade. Dia bilang kalo buton yang pertama tuh Android, dia iPhone-nya. Teman-teman pasti sering lihat dia seliweran di sosial media, dia konten yang paling dia sering ala joget. Selain itu, komika ini dia tuh benar-benar menyamai dia diri sebagai buton upgrade. Karena dia bilang, "Beta, Kaka John, beta seng bajual di pasar. Beta kerja sebagai PR klinik kecantikan." Jadi samua selebgram perempuan di Ambon tuh kenal dia. Dan masalahnya dia tipu samua. Katong liat se-upgrade apa sih buton ini? Langsung saja, ini dia, Rian Majapahit. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat katong samua, shalom. Perkenalkan teman-teman, beta punya nama Rian Majapahit. Meskipun beta punya nama Rian Majapahit, tapi beta punya kisah percintaan seng sepahit beta punya nama begitu. Ada yang percaya? Percaya saya ber-stand up ini dia lanjut. Sabar kan, beta baru bagini. Balom bagini. Dari tadi itu beta tunggu beta punya giliran bagitu, dan dari tadi beta tunggu beta punya giliran ya, teman-teman. Beta mau menghibur Fakultas FISIP yang luar biasa kaya kamong samua di sini. Iya, beta mau capat-capat bagitu, supaya bisa capat-capat hibur teman-teman di sini, karena beta juga lulusan administrasi publik. Makanya seng heran kalo beta kerja di bagian public relation. Dari tadi beta pantau-pantau dari beta punya tempat duduk, ternyata anak FISIP ini cantik-cantik e. Makanya pas beta buang mata ke sebelah kiri, beta lia caca yang baju ijo. Caca nama sapa? Caca Via. Caca Via ini ibaratnya kaya donat. Mo tau alasannya kenapa? Caca Via ini kaya donat, soalnya dia manis di setiap lekukan. Caca Via mo jadi beta pung donat? Beta minta terima kasih banyak dari Fakultas FISIP yang su bersedia katong tampil di sini, dan juga dari TVRI, ya, TV yang bisa mempersatu bangsa. Tadi kalo TV lain, beta seng akan tampil. Karna cuma televisi ini yang paling independen sejauh ini. Oma kas nae beta honor e. Terus katong stand up di sini, katong dikasih tema pesta demokrasi. Pesta demokrasi. Demokrasi artinya tingkat kekuasaan yang dipegang teguh dan dipegang oleh rakyat. Kalo pesta, setau beta, konten kreator yang cuma karja, cuma tau joget, pesta ini enak. Joget. Setau beta tu, kalo beta ikut pesta demokrasi tu, beta berpikir sebagai orang awam, beta berpikir bahwa pasti ada yang batanjong ni. Pasti ada yang request-request lagu ni. Pasti ada ni yang dia diam-diam, diam-diam, diam-diam mabo di balakang peti mati. Ih. Kong mabo di balakang peti mati. Maksudnya peti mati yang itu, tau salon yang dong juluki peti mati? Tau? Seng tau di sini? Memang kamong kelahiran 2003 batul-batul e. Zaman katong itu peti mati sangat wow. Serius. Dolo zaman katong itu, katong paling sering nae angkot. Dolo seng ada Maxim. Nae angkot, nae angkot, baru katong cari angkot yang memang dia pung bas tumbu. Bas seng tumbu katong seng akang nae. Serius. Kaya semisalnya ada dua oto lewat, satu oto memang dia bagus dari luar, tampilan nyaman. Pas katong sandar bagini, dia seng putar lagu, katong seng akang nae. Katong neka terlambat pigi skola atau kampus, yang penting nae oto bas tadi tu. Yang penting putar lagu Minang. Yang penting enak sa bagitu. Supaya gaul. Makanya beta lia ana-ana gaul zaman skarang ini dong sudah paling sering temukan-temukan hoax di sosial media karena zamannya memang su canggih kaya skarang. Zamannya tuh sudah digital. Ana-ana digital di sini ada? Ada ka seng? Maksudnya bukan berarti kamong jurusan digital baru katong, ada ka seng ana-ana yang hari-hari pegang gadget? Samua. Kayaknya caca yang ini, kayaknya caca yang baju itam ini kayaknya seng deh. Soalnya yang dia tahang itu beta pung hati. Tadi tamang-tamang dong bicara tentang demokrasi, yang tamang-tamang stand up yang lain. Dong itu samua seng gacor. Dong bicara tentang demokrasi, padahal dong seng terlibat di dalam pesta tersebut. Beta baru selesai pulang MC dari kandidat di Maluku Tengah. Kandidat e, seng sebut nomor, Bang e, mantap. Aman, aman. Terus beta jua tergabung ke dalam grup influencernya tim petahana. Yang satu kali endorse cuman rekam antua pung muka la upload, 2.500.000. Dan beta salah satu orang yang paling suka kalo pilih pemimpin itu dari dia punya konten. Serius, dari dia punya konten. Kalo dia punya konten bagus, beta tetap pilih dia. Karena dia menghargai orang-orang konten kreator seperti katong. Dan betul tadi kata Kak John, beta adalah buton upgrade. Ya. Kalo buton tadi tu Android, beta iPhone 15 ya, teman-teman ya. Cuman yang membedakan katong dua di sini adalah orang buton tadi, dia pung cewe tu kedokteran. Sedangkan beta pung cewe, Apa, apa, apa yang ini tadi bilang apa? Cewek sapa? Wih, se kira beta laki-laki apakah? Dan teman-teman tau ka seng bahwa di Kota Ambon ini paling banyak masalah begitu. Salah satunya JMP yang kurang adanya penerangan di malam hari. Penerangan di malam hari itu seng ada begitu. Betul? Sampe skarang ini to? Makanya sering terjadi jejak-jejak kriminal di situ. Tindak-tindak kriminal, pokoknya begal dan lain sebagainya. Beta dulunya itu, beta punya badang itu seng seperti skarang, teman-teman. Beta badang itu dolo tuh kurus paskali. Serius, beta seng segemoy ini. Serius, beta dulu, beta kurus skali, teman-teman. Boleh cek beta punya foto dolo-dolo di Rian Aulia Dharma Majapahit di Facebook. Follow. Tapi setelah beta kaya skarang begini, itu waktu itu beta pernah lewat JMP, di situ masih ternyata ketika beta sudah alami sendiri bahwa beta tahu di situ adalah tempat-tempat pembegalan. Serius, serius. Pernah terjadi. Karena beta adalah salah satu korban, teman-teman. Serius, setelah beta gemoy, beta lewat ke sana, beta bajalang ini. Itu ada motor iko beta dari blakang. Motor iko beta dari blakang, lalu dia potong pele bagini, seng lama dia lewat di sabla beta, langsung dia kore dari sini. Baru dia lari. Beta sebagai korban, beta emosi dong. Beta iko, baru beta batarea, "Hei! Sabla kiri balong." Sekian beta Rian Majapahit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, terima kasih sudah ikut serta sebagai anak muda. Katong pesan cuman satu, jang lupa tanggal 27 nanti gunakan hak pilih teman-teman. Terserah teman-teman mau pilih 01, 02, 03, 04, sampai seterusnya, itu hak teman-teman. Yang paling penting adalah menggunakan hak suara teman-teman, karena teman-teman berhak untuk menggunakan hak suara teman-teman. Jangan golput. Sekian dari beta, Jul Narat Mase. Terima kasih dan sampai jumpa di open mic berikutnya.